نسيت الأحزان يلي جواي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تنيت نسيت الأحزان يلي جواي يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى ليالينا ومن هرر جايين يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى ليالينا. السلام علیکم دوستانی عزیز، زنهای مهربان، روزتون بخیر و شادی باشد. امیدوارم همتون خوب و تنصیحت هستین. رحمت برای کامنتاری‌های نقصتون، برای دستگیریاتون. ای همه شما میندار هستیم. جمع برای سحر خرک خدمان برای کودکان می تورتک شدم. گفتم که سحر در چخلای کودکان در خونه به اشتیا چیای شیر دوره و تخم پخن نمیخورن. می تورتا بریدم. چه می بازار خریدن به نهایت می تورتی در ماشین با مزه های. دوستانی عزیز، ما سامبوسا کردم. این سامبوسا چخیلی که میبینین ما در دیگ پختم. خیلی سامبوسای با مزه، خیلی سامبوسای خوشرو آمدن، رنگ تندوری آمدن، مزه شم. نصیب باشه در آینده با یگون روز شبه میکنم. خمیرش نشان میتیم تونه که چخیلی در خمیرش چی میندازم و چخیلی تیار میکنم. به نهایت ماده محکول شید. خیلی اویله هایی که کم هستین، مثلا می از ولچه میگیری 6 هفته دمی دیگچه میچسبونی. خشروهای ماده راستی دو دیگچه دا کردم. یک دیگچه ما اسپه نکردم بگم سیانکا کدن دا ایسه گرفتم، کودکا خوردن گرفتم با یک دیگچه دیگه دا وی کردم موندگی بدم. وقتی همی 35-40 مینوت میسته دا دوری دیگ علاوه بلندی بد نمیمونه. وقتی ایستاد دیگچه ما دیگچه که وی کرده بودم خیلی دیگچه بلند نبود، پستکو بود. بعد خوفکه را گیران کردم، بالاش را گیران کردم تکشنه برای که پشتای ساموسا خیلی سرخ خوشرو آمده بود. برای همی وی کردم. بعد خوفکه ماندم، بالای خوفکه را همی تنی بالاش را گیران کردم. اینم خیلی سرخک خوشرو آمده. خفه هاشم رنگی میگوی ایدگدان کندگی اینم خیلی آمده. نبینیم سنیازی در درین دیگر سامبوسا وقتی قریبی 30 مینوت شده بود. اینجا با فکرم که 30-40 مینوت شده بود. بعد ما در وی ناندم در خوفکه ماندم. اوجه درونش پخته تیار شده بود. اینو میخواه خیلی میخواه رنگ گردانده. نگاه کنین چه رنگی سامبوسای دیگدانی آمدن. به نهایت مزهش هم خوشرو آمدن. خواهی نصیب باشه شما دم یکان روز نشان میتیم برای که اوزی خنکی در خانه همسایه رفتن میشود در دیگدان پزین. نصیب که رحکیم این روز پگه گفته ایستادیم. خواهی یکان روز شود میریم. بعدی مرکمون گذشته ما تمید چینای اخوانده هم مثلا در کارکتا بود. گفتم در پاکتا گیرم سختی بد نشود. یکان وقت مثال کودکا چای سحر کتی تخم و یکان چینه میخورن، خیلی چین کتی چای میخورن گفته. همشان خیلی جا بجا کدستم. خاندای عدلنا پچینو را عدلنا. من خیلی همش جا بجا کردم. در یک پاکت نون گرفتم. نونای من در چایده بود سخت نشود گفته. روی استالم یعنیمه کردم. پچینو را یعنیمه کردم. نکه کلیدا را میبینین. بعد مهمونا رفتن نکه ما بورککنی را سر میکنم. ای خانه ها سر کرده. خانه هایم وی ای پروستین و
палтен саудигарош сар карда уборка мекунам аки. намехай дӯстони азиз, иҷа дегу тавағози ҳамаш ҳамиҷада дегама шушта иҷада мондум. ҳозир ҷорама полни янима мекунам. И руғане ки зиёдтиаму гӯшта бирон карда будем ҳамиҷа истода, ҳозир нагирифтамша. наси пакетода мегирам, баъд дар морозилник мемонам, янимша ов мекунам. духтаро анами гила ман намедонам номаш чия, ман и гила як баргак шинонда будам. баргак бугум баргаки май даҳак буд, ҳамихай шинондум. анами қадш анамиҷада расида истарда буд, ай ҳами пояе ки буд исинда буд, бо анамихай қадш баланди баъд шидак бо истар овардумша. намедонам и гил чӣ ном дора, ранги дарахт шида рафтестай қадш. иҷа боша кухнёма як бало карда нимша янима кардам. аки навбати калидору хонаҳо. иҷа боша ман калапоча вай мекунам, медӯшонам. бачаҳо яхелеш гуфтан ки мехӯрем, яхелеш гуфтан ки халадес мекунем. все равно агар ки калапочая хӯранд овуш ҳайф мешавад. овушам бениҳоят фоида дорад. одамое ки дасташон ами шикастагия биромадагия хеле фоида дора меган. гуфтем овуш ҳайф мешавад. мо халадеса тамоман дигар хел мекунем. хеле ки ма дар интернето мебинам тамоман дигара, бо мо тамоман дигар мекунем. ами дар вақтш ами тоҷикистода будем, тӯи маракаода мекардем тамоман дигар хел. видеои ма дурудароз меша гуфтам, ма дар ин видео шумода нишон наметиҳем, ҳамаша мехел тайёр мекунам. насиб боша влогои ояндада нишон метиҳем ки ма чӣ хел халадеса тайёр мекунам. ана мехел ҳамаша мехел кардам. ана ки мепечонем, рудапечак меган, мехел ҳамаша мепечонем дар дег. ма дег дар ов мондагиам, ҷӯшида истодаи ов ёра бошан мехелаи ма печондум. нимша гирифтум, бугум ки хай гӯспанди калон буд. нимша гуфтум ки вай мекунам. насиб боша приловки мада маҳкул нестай, далда мекунам ба приловки мада маҳкул нестай. чӣ дорем? насиб боша гандум, яъни свежи бугум амхали ба вай мекӯем. уғрак меган, намедонам шумо чӣ мегӯен. оҳанияй да ҳамо гандума мекӯи бугум ки мо амхали намехема ёша намак карда дар дег меандозам. вай ними дигаша напечондам. насиб боша ошам вай мекунам. и калара ма мехе таги забонша вай мекунам, мебурум мегирам отдельно забоншкати барои далда гуфтум ман кунам. калара кати як-ду почаву рудао андозам дар дег ҷӯшидан гира. нимехе калара андохтуман, се почаша андохтум, як почаша гирифтум барои далда. шикаморам андохтум. ҳами як ҷӯшид ба ман алова пас карда мемонам, плитая пас карда мемонам, места ба ҷӯшидан. яҷа ман намакша лавлаи рис андохтум, ҷӯшида истода майда ҷӯшида. ай соатои 9-10 андохта будам. гуфтум ки хай абеда ягон чӣ дига мекунам, все равно хушрӯ намепазад. намехай ҷӯшидест, ай майда майда қариб тайёр шид. намехел кала почаи моям ҷӯшида тайёр шид. бечораи кала гӯштош ҳамаш рехтай. ма ба як лали мебардорам, хунук шава, майда карда реза мекунам барои халадес. мехе да лали бардоштум, нигоҳ кунен чӣ хел ҳамаш ами гӯштош ҷидо шидестай, хушрӯ пухтай. ма вақти халадес карданда намедӯшонам, нигоҳ кунен истуғонош ҷидо шидестай. насиб боша влогои ояндада ма шумода нишон метиҳем халадеса. тарзи тайёр карданша ма да тайёр карданша сабзи ягон пиёз ягон чӣ дигар намендозем.
غیر یعنی گوشت خودش و چسناک و آش. تمام. دوستان عزیز، خدا نگهبانتان باشد تا ولاگ‌های آینده در پناه خدا باشین. رحمت برای دستگیریاتون.